Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuv kuj zoo siab ntau kuj rov qab los mus ntsib peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab. Lub sij hawm no kuv kuj rov qab los mus qhia txog ib kob tshuaj ntsuab tshiab coj los mus ua kev zoo siab qhia rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws. Tsob tshuaj ntawm no yog tsob tshuaj uas peb hais tias qij soob. Tsob no yog ib tsob uas nws tsis muaj hauv paus na, nws muaj ib co hauv paus tab sis nws tsis muaj qos. Nws tus nplooj no ces tsis txawv cov dos ntaj na, tab sis mas lub hauv paus hauv nws tsis muaj dos, nws tsis ntug ib yam li dos na. Ces cov no peb muab hu hais tias qij soob tab sis lus Nyab Laj hu tias hem no na. Cov no ces ib co tshuaj nws zoo coj los mus kho rau cov mob xws li hnoos na. Peb hnoos li ntawd ces lossis mob ntsws li ntawd ces nws zoo coj los mus rau cov mob ko, coj mus kho cov mob ko. Xws li peb muab cov no coj los mus rau haus xws li peb muab li ntawm uas ob daim ob mus txog rau peb daim nplooj li ntawd coj los mus tso rau hauv ib lub ntim, ces peb muab rhaub dej coj los mus hlab haus. Qhov thib ob tuaj yog peb muab coj los mus ua xyaw qe noj na. Peb muab coj los mus xyaw qe xws li peb muab ob mus txog rau peb nplooj li ntawd coj los mus ua xyaw qe, coj los cub xyaw qe noj na. Ces zoo coj los mus kho rau cov mob xws li mob uas hnoos li ntawd na. Tab sis cov no yog ib co uas yog nyeg thiab nws feem ntau ces nyob toj siab ces kuv tsis pom tau tias peb Hmoob cog cov no na. Ces cov no feem ntau yog Nyab Laj cog nyob rau hauv tej nroog lawv cog coj los mus ua tshuaj xwb nws noj tsis tau na. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thaum peb pom cov duab no ces peb yuav paub thiab. Ho cov no ces nyob toj siab ces peb tsis pom muaj, nyob nroog ces peb mus nrhiav ces peb mus nug hais tias peb yuav cov lav hem no ces lawv thiaj li paub na. Ces hnub no kuv los mus ntsib peb cov niam txiv kwv tij neej tsa li no xwb, yog leej twg ho xav tau tshuaj ib yam tshuaj twg xws li tshuaj mob tsev tub, tshuaj mob plab kem, thiab lwm yam tshuaj no ces nej hu rau kuv tus xov tooj, kuv yuav muab tso rau nram qab na no. Ces hnub no kuv los mus ntsib peb no xwb, sawv daws nyob zoo. Cov thib ob ntawm no yog cov tshuaj zoo mob raum, raum tsis muaj zog, acid raum lossis ua paug raum li ntawd, os raum li ntawd thiab. Yog hais tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho xav tau no ces nej hu rau kuv na. Cov tshuaj no muaj coob leej ntau tus mob tau raug ntiab tau cov tshuaj los mus pom leej siv zoo huv tib si, thiab zoo li ntawm 99 percent li ntawd.